Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw, yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˇ la ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, awˬ to awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh teˇ nyi ma a shaꞈ g'a teꞈ k'ai tuˬ ve awˬ pon, daꞈ ve awˬ bon chi ve htaꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ awˬ lawˉ peuˬ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ, March ha pa 24 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, faˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh co ha hpawˇ awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2, ka naˉ 14, Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Taˇ hk'aˇ, bon naꞈ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ, teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ, hpu caˇ haˍ jaˇ, hpu caˇ haˍ jaˇ, hpu maˇ cawˬ, hpu maˇ cawˬ, hpu caˇ haˍ jaˇ, hpu caˇ haˍ jaˇ, tiˉ k'oˆ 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 leh, teˇ nyi teˇ nyi k'oˆ ve pa taw, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpu kaꞈ caˇ haˍ laˇ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ hpu kaꞈ maˇ cawˬ-e ve hpehꞈ chehˇ peuˬ. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ k'oˆ ma, htoꞈ ma te kaꞈ maˇ te sha k'oˆ ma, teˇ nyi le le maˇ hpehꞈ maˇ te sha haˍ ve htaꞈ tiˉ k'oˆ ve pa taw, maˇ te g'a-o leh haˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ g'a hpu chehˇ peuˬ ve yoˬ. A loˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ, a loˍ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma luˬ jaˇ tiˉ k'oˆ leh, hpehꞈ bawˬ tuˬ ve nyi ma luˬ tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ maˇ peuˬ g'a-o. Teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw gaˬ la chehˇ ve, chi ve aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Psycho tehꞈ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ k'oˆ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ kaˇ ve, teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ dawˇ nyi ve pa taw, dawˇ nyi ve k'oˆ ve yaw ve kaˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le awˬ tehˬ awˬ na k'o kaꞈ, oˇ ve k'awꞈ hpehꞈ tawˆ la ve k'oˆ ve chi htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Maˇ yonˍ ve taˇ cawˬ piˇ-oˬ, viˉ nyi teˇ hpaˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ hk'anˇ ve teˇ ceuˬ taˇ te. Hk'a puiˉ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ pon maˇ hkawˇ k'o a seˍ pyeˬ ve, hk'a sha sha maˇ cawˬ haˍ ve, htaw ve, k'aˉ ve awˬ sha lu hpfuhˇ-e hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o kaꞈ, chi hk'e te hk'aˇ suh ve ceh yoˬ. Maˇ suh ceh k'o hk'aˇ hk'aˇ leh suh ve chaw teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve. K'o chi hk'e ve chaw teˇ hpaˍ k'awꞈ nyi htaˇ, yehˬ kaꞈ daꞈ-e hk'a leh cawˬ, mawˬ tawˍ kaˇ kaꞈ cawˬ ve, mawˬ tawˍ saiˍ kehˬ kaꞈ cawˬ ve, cuˇ yiˍ kaꞈ awˬ htaiˍ mvuh jaˇ ve, yehˬ k'a yaˇ hk'a biˇ cawˬ ve, hpu kaꞈ maˇ cawˬ laˇ k'o hpu kaꞈ cawˬ ve, hk'e kaꞈ hk'anˇ ve, hk'anˇ ve. Chi hk'e te hk'anˇ ve chaw chi co kaꞈ maˇ zuhˬ ve hk'e le. Chi hk'e te hk'anˇ hk'anˇ leh suh ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ leh, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ cawˬ ve, ciˇ tuˬ ve saiˍ kehˬ cawˬ ve, mawˬ tawˍ kaˇ cawˬ ve, kanˉ cawˬ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve, yehˬ k'a yaˇ hk'a ceꞈ g'a chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ sheh Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ taˇ te k'oˆ a ve, taˇ te k'oˆ tawˍ a ve yoˬ le. Hk'anˇ ve leh tawˇ k'awꞈ shaˍ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Chi ve awˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ hk'aˇ maˇ heˆ. Chi awˬ G'uiˬsha geh lo laˬ ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ. Chi ve awˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Henˇ yuˬ tuˬ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ maˬ, hk'anˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ. Hk'anˇ puiˉ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha awˬ maˇ ponˬ piˇ, maˇ hpehˇ piˇ, ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ. Leuˉ leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha leuˆ yuˬ a ve chaw ceuˬ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo te leh tawˆ e tuˬ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ ceh awˬ hoˉ te leh sheh k'ai ve chaw ceuˬ, yawˇ ve chaw ceuˬ tehꞈ k'oˆ a ve, yawˇ ve chaw htaꞈ kaꞈ maˇ ponˬ piˇ. Hk'anˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, heh puiˉ hk'aw kaꞈ teˇ pawˆ awˬ chi hk'awꞈ hk'a leh k'awꞈ caw toˇ tcuh ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Hk'anˇ puiˉ jaˇ ve pa taw, hk'a hk'anˇ ve hk'a peu-eˬ awˉ k'aˆ paˍ lonˉ hkawꞈ shehˉ g'a ve kaꞈ, heh puiˉ hk'aw lo ceh awˬ chi hk'awꞈ hk'aw lo hk'a peu-eˬ hk'a mehˍ te leh suh tcuh ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 11 maˬ, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 11, ka naˉ 1 leh 2 awˬ hk'aw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ hpehꞈ haˍ laˇ ve teˇ yanˇ g'aˇ hteꞈ hk'anˇ ve yoˬ. Yawˇ hui hk'anˇ chehˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha g'a kaˇ ve teˇ yanˇ, nyi ma zuhˆ la leh, yawˇ hui awˬ hk'aw lo aˬ miˍ ce la piˇ ve yoˬ. Aˬ miˍ oˇ ve lehˬ, shu jaˇ lo chehˇ taˍ ve chaw htaꞈ toꞈ baˬ piˇ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ kuˬ leh, Moˉseˍ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve yoˬ. Hk'e te leh, aˬ miˍ oˇ ve suh ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chehˇ kuiˬ oˇ ve htaꞈ Taˍbeˍraˆ tehꞈ meh piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve aˬ miˍ yawˇ hui htaꞈ toꞈ ve pa taw yoˬ. Hk'anˇ ve Haˍ kuiˬ ciˇ hpfuhˇ la kaꞈ hk'aˇ ve, shaˍ meuˍ a laˇ kaꞈ hk'aˇ ve, iˉ kaˆ mawˬ a laˇ kaꞈ hk'aˇ ve, hk'aˇ ve k'oˆ ve chi awˬ peuˇ chi teˇ hkui hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh, nyi ma maˇ sha. Ngaˬ hui htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ lo maˇ kuˬ tawˆ la k'o, ngaˬ hui chi hk'e te maˇ g'a meuꞈ, chi hk'e te maˇ g'a tuꞈ hkanˍ, chi hk'e te maˇ g'a te jehˇ. Nawˬ htaꞈ pa taw hpehꞈ ve k'oˆ leh hk'aˇ laˇ k'o, G'uiˬsha kaꞈ venˇbaˆ taˍ leh, sheh k'ai paˍ kaꞈ venˇbaˆ taˍ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 11 a taˍ leh teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ ngaˬ hui g'aw k'ai nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ lehˬ, shaˍ meuˍ a laˇ kaꞈ hk'aˇ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ uˉ meh peu la piˇ leh uˉ meh caꞈ piˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ hk'a hk'aˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a bvuhˆ-e caˇ leh suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 13, 14 hk'aw lo k'awꞈ g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw jaˇ 12 g'aˇ htaꞈ k'awꞈ hpehˇ peu-a leh ca jaˇ nyi tcuh ve kaꞈ, mvuhˇ hk'a hteˇ k'awꞈ hk'aˇ ve yoˬ. Chi pa taw chaw oˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loꞈ tcuh le. Yaꞈ shi teˇ naꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, hawˉ k'aˆ paˍ lo teˇ hkawꞈ shehˉ g'a ve, teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ loꞈ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ ceh g'a loꞈ-e ve yoˬ. Heh puiˉ hk'aw liꞈ 16 hk'aw k'awꞈ nyi g'a, Kawˇraˆ, Aˍbiˇraˍ, Daˍtanˍ hui teˇ hpaˍ Moˉseˍ htaꞈ deˇ leh hk'anˇ ve yoˬ. 250 g'aˇ teˇ pawˆ tiˉ miˬguiˬ hehˆ dawˬ k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ, Moˉseˍ leh Aˍronˍ htaꞈ deˇ ve pa taw hk'anˇ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ moˍ awˬ iˉ suhˍ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ naˬ beuˬ gaˬ suh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ vuiˬ hk'a biˇ yuˬ a ve yoˬ. Hpaˍrawˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo ponˬ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ hpanˍ tuˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ a ve, heh puiˉ hk'aw k'ai ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ a ve, hkuiˉ nuˇ teˇ ceh kaꞈ maˇ tzuhꞈ, aˉ poꞈ teˇ hk'o kaꞈ maˇ hpuiˇ cheˆ. Chi hk'e te te G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ a ve kaꞈ hk'anˇ ve, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve, aˬ htoꞈ ma dawˇ haˍ tuˬ cawˬ le, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ lawn teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, taˇ dawˇ hkiˇ. Teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve, lawˬ hkawˉ ve, chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui hk'a lawˬ gaˇ ve hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ. Oˇ hk'e te k'o, G'uiˬsha nawˬ hui ve nyi ma leh co ha awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a ve awˬ bon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ka tiꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ ve. Hk'e kaꞈ chaw yaˇ chi haˍ kuiˬ g'a hpuˇ la k'o hk'anˇ ve, sha ve htaꞈ g'a hpuˇ k'o maˇ hk'anˇ. Haˍ kaꞈ taˇ hk'anˇ, sha kaꞈ awˬ peuˬ lonˉ taˇ pyawˬ k'ai. G'uiˬsha ve awˬ bon tiˉ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ nyi hk'aˇ suh chehˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ lo k'o hk'anˇ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ g'aˇ nuˇ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ciˉ kaꞈ maˇ dawˇ cawˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, ngaˬ hui hk'anˇ ve taˇ te k'oˆ ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ. Hk'a te ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh te ve ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ tuˬ ve kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ a laˇ ve, mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ kuˬ leh daꞈ ve kanˉ te htaꞈ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ taˍ laˇ ve cawˬ ve yoˬ. Teˇ Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 maˬ, ka nehˉ 36 maˬ awˬ hk'aw lo, 46 maˬ awˬ hk'aw lo, Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ cheꞈ caˇ piˇ tuˬ yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui lehˬ, G'uiˬsha teˇ g'aˇ cawˬ ve htaꞈ miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ g'a shiˍ tuˬ yoˬ. Chi ve awˬ a shu yaw chehˇ ve le k'oˆ k'o, Daˍviˆ yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ. Yawˇ g'uˇ suhˍ chehˇ ve awˬ k'awˇ jaˆ hk'e mvuh ve chaw lonˉ, Hpiˇliˇtiˆ jawˇmawˇ lonˉ ngaˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ jaˇ ve Gawˇliˇyaꞈ lonˉ teˇ g'aˇ. K'o Daˍviˆ k'o awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ maˇ uiˍ ve pa taw, Sawˉluꞈ ve veuꞈ k'aˇ feuˉ a kaꞈ yawˇ veuꞈ maˇ g'a. Yaˇ nehˬ ehˉ teˇ g'aˇ, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, piˇ cehꞈ hk'e le ve yoˬ. Haw paˍ lonˉ g'uˇ suhˍ lo piˇ cehꞈ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh chehˇ ve hk'e le hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ Daˍviˆ ve mawꞈ k'aw hk'aw yaw tawˆ la ve tawˇ hkawˇ chi awˬ htoꞈ ma le. Ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ ce, ngaˬ maˇ heˆ le, ngaˬ te tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ geh chehˇ ve ngaˬ ve G'uiˬsha lehˬ, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ ce. Chaw yaˇ ve mehˆ shiˍ teˇ nyi k'o, g'uiˬ yawˬ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ yehˇ ve tawˇ hkawˇ, ngaˬ ve G'uiˬsha, ngaˬ hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ ve, G'uiˬsha uiˍ jaˇ ve chi ve, yaꞈ nyi nawˬ htaꞈ ngaˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ leh, Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ to htaꞈ ngaˆ teˇ hpaˍ leh to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ caˍ piˇ tuˬ yoˬ. Maˇ vaˇ daꞈ sheˍ. Haˉ pui kaꞈ tcuhˉ k'ai hawˉ ma te leh kaꞈ maˇ bawˆ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ, Daˍviˆ yawˇ k'oˆ a ve, Nawˬ ve oˉ k'oˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve, nawˬ ve k'awˍ peˍ chi htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ ve k'oˆ ve, Nawˬ ve Hpiˇliˇtiˆ maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˆ htawˆ caˇ tuˬ ve awˬ shaˍ teˇ g'aꞈ. Oˇ k'o maˇ hpehꞈ la sheˍ ve htaꞈ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e le. Awˬ tehˬ awˬ na k'ai Daˍviˆ geh chehˇ ve G'uiˬsha pa taw, Daˍviˆ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a taˍ ve ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ mehˆ laˇ. Chi pa taw ngaˬ hui hpawˇ lo G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw awˬ hk'aw lo hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve, maˇ heˆ ve tawˇ hkawˇ taˇ tawˆ la piˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui daꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ tuˬ, yaw tuˬ, maˍ tuˬ, sheˆ tuˬ, te tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍviˆ k'oˆ ve hk'e le hpehꞈ la tuˬ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha yawˇ chehˇ a ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo chaw yaˇ te maˇ g'a ve hk'a peu-eˬ te g'a tuˬ ve a hkaw anˬ piˇ taˍ ve. Tawˆ k'ai ve 14 hkawꞈ, heh puiˉ hk'aw lo 21 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ Moˉseˍ a iˉ kaˆ maˇ cawˬ kuiˬ lo gaˬ leh iˉ kaˆ meuꞈ jaˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kuˬ hk'aˇ leh Moˉseˍ g'a G'uiˬsha geh bon lawˬ, G'uiˬsha k'oˆ ve, Ngaˬ haˉ hpawˇ g'uˇ suhˍ lo huˉ a ve, tawˇ piˇ-oˆ, tawˇ yaw piˇ-oˆ. Tawˇ yaw piˇ a kaꞈ haˉ hpawˇ hk'aw iˉ kaˆ tawˆ la tuˬ ve. Teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha k'oˆ ve hk'e te ve, teˇ pawˆ lehˬ Moˉseˍ haˉ hpawˇ htaꞈ dawˆ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ a ve pa taw, haˉ hpawˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo maˇ hpehꞈ la g'a ve maˇ cawˬ ve pa taw, yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ tuˬ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 3 ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ yehˬ miˉ hpeꞈ lo lawˬ caˇ chehˇ ve hkui k'awꞈ paˍ teˇ g'aˇ Peˍtruˆ Yoˇhanˬ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ huiˉ maˬ geh hpu maˇ cawˬ. Ngaˬ huiˉ maˬ geh cawˬ ve nawˬ htaꞈ piˇ laˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tu leh yaꞈ k'aw juˆ k'oˆ ve, haˉ tu k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo haˉ tu yaꞈ k'aw juˆ. Pawˆ tu la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ meh k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ yehˇ taˍ ve. Ngaˬ Peˍtruˆ ve awˬ meh, ngaˬ Yoˇhanˬ ve awˬ meh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hk'aw lo tu la-oꞈ tehꞈ k'oˆ leh tu la ve yoˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 94 awˬ hk'aw lo nyi teˇ kaꞈ, Ehˉ-neˬ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ gu na-e laˇ peuˬ, haˉ tu loˬ k'oˆ leh, naˬ chehˇ ve Ehˉ-neˬ kaꞈ tu la ve k'o htaꞈ g'a mawˬ ve hk'e, Tcuh yaˇ liꞈ 90 awˬ hk'aw lo, Taˍbiˆtaˇ-oˬ, haˉ tu la-oˆ. Nawˬ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ gu na peuˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, Dawˍkaˍ meh ve Taˍbiˆtaˇ suh ve kaꞈ tu la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ taˍ ve G'uiˬsha, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ uˉ peunˍ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ a ve a, aˬ htoꞈ ma pa taw nawˬ ve mawꞈ k'aw hk'aw hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ loˍ sheˍ le. Hk'a tuˬ ve maˇ loˍ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ tuˬ tiˉ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon naꞈ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo mvuhˇmiˬ laiˉ peˆ 200 peˆ hpaˆ cawˬ ve htawˇ, naˍ baꞈ teˇ lehˬ Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ ca g'awˬ hk'aˆ maˇ g'a. Awˬ g'aˇ kaꞈ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve, hpu shi kaꞈ yawˇ geh hk'a biˇ cawˬ ve, chaw maˇ maˇ k'oˆ kaꞈ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ yawˇ geh lo hk'a biˇ cawˬ ve. Awˬ g'aˇ chaw 1300 laˬ g'aˇ hpaˆ cawˬ ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ lonˉ a. Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ ca shawˍ k'o, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ chaw chi hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ ve shehˆ pun awˇ pun teˇ pun ngaˇ pun teˇ pun hk'e ceh tiˉ cawˬ k'oˆ kaꞈ, paw sha ve leh cuˇ yiˍ cawˬ ve leh awˬ g'aˇ uiˍ ve hk'a peu-eˬ yawˇ geh tiˉ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma pa taw le. Mvuhˇmiˬ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ kawˍ htaˇ ve mvuhˇmiˬ kawˍ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, In God we trust k'oˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va, ngaˬ hui g'aˇ va ve k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ hpu awˬ hk'oˆ hk'a gaˬ bvuhꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, America le, AMERICAN, American k'oˆ ve awˬ leh meuˇ ve liꞈ mehˆ awˇ mehˆ chi a, I can, ngaˬ te g'a ve yoˬ tehꞈ kaꞈ k'oˆ ve leh awˬ g'aˇ piˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ ve mvuhˇmiˬ uiˍ la ve yoˬ. G'uiˬsha hk'awꞈ chehˇ leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh yawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw geh chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ ve tawˇ maˇ tawˆ la, bon naꞈ hkawˇ tiˉ tawˆ la tuˬ loˍ ve. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ k'oˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ chi a, ngaˬ hui ceh tiˉ maˇ heˆ law, ngaˬ hui geh chehˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ cawˬ ve law. Saˍtanˍ chehˇ k'o la haiˬ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha chehˇ k'o daꞈ ve tawˇ hkawˇ yaw tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ hk'aˇ chehˇ k'o, nawˬ geh chehˇ ve lehˬ neˇ haiˬ Saˍtanˍ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon naꞈ hkawˇ yaw chehˇ k'o, ngaˬ hui geh chehˇ ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui ve G'uiˬsha yoˬ. Chi pa taw leh, hk'aˇ ve k'o lehˬ nawˬ neˇ haiˬ hawˉ chehˇ ve yoˬ. Bon chiˇ mvuh ve leh bon uiˍ jaˇ k'oˆ piˇ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ geh lo G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ. Nawˬ geh a shu chehˇ ve a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ dawˇ nyi leh, G'uiˬsha chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ k'ai-a veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ meh. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi awˬ hk'aw lo a shaꞈ g'a teꞈ hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha, ngaˬ hui htaꞈ zuhꞈ kuiˬ g'aˇ jeˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw hk'aw lo hk'anˇ ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a yaw tuˬ awˬ pon, hk'anˇ ve htaꞈ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve htaꞈ g'a shiˍ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui yaw leh kanˉ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ nyi ma g'a te k'ai tuˬ ve kanˉ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˆ. Nawˬ htaꞈ maˇ yonˍ maˇ shiˍ ve buiˇshaˆaˉnaˆ chaw teˇ hpaˍ geh ngaˬ hui chehˇ leh kanˉ g'a te ve htawˇ, ngaˬ hui ka te ve kanˉ teˇ ceuˬ le le lehˬ, shu awˬ pon awˬ bon hk'a dehꞈ cawˬ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ keunˍ ve cawˇ ve hk'e naꞈ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ca maˇ g'a ve awˬ bon G'uiˬsha geh cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw a shaꞈ mawˇ jaˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ, mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ ve teˇ hpaˍ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo yaꞈ nyi teˇ nyi ma awˬ to chehˇ sha ve, nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ piˇ laˇ leh, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˇ tuˬ dawˇ ha tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve Covid naˬ beuˬ htaꞈ kaꞈ hkanˍ g'a hpehꞈ ve leh, awˬ kaˍ awˬ nu naˬ ve a naˬ a gawˬ laiˉ ceuˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ hui na e la ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te yaꞈ ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui nyi ma dawˇ uiˍ gaˇ uiˍ ve htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ sheˍ. Teˇ nyi ma G'uiˬsha ve awˬ bon hawˉ lo ngaˬ hui toˇ leh yiˬ leh k'ai leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ ga laˇ tuˬ awˬ pon awˬ ha hpu sheh yuˬ laˇ tuˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le k'o chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.